Halo semua, pada video ini kita akan membahas tentang cara mengobati batuk pilek pada bayi. Batuk pilek adalah masalah umum yang sering dialami bayi, terutama di musim hujan atau perubahan cuaca. Gejala yang sering terjadi adalah hidung tersumbat, batuk, bersin-bersin, dan kadang-kadang juga demam. Namun, sebagai orang tua, jangan khawatir terlalu banyak, karena ada beberapa cara sederhana yang dapat membantu mengatasi batuk pilek pada bayi. Pertama, pastikan bayi Anda tetap terhidrasi. Minum banyak cairan dapat membantu meredakan gejala batuk pilek pada bayi, serta menjaga agar bayi tetap terhidrasi dengan baik. Berikan ASI atau susu formula pada bayi Anda secara teratur, dan jangan lupa untuk menawarkan air putih atau jus yang diberikan dalam jumlah yang tepat, terutama jika bayi Anda berusia di atas 6 bulan. Kedua, pastikan bayi Anda istirahat yang cukup. Bayi yang istirahat dengan cukup dapat membantu tubuhnya mengatasi penyakit dengan lebih baik dan mempercepat proses penyembuhan. Ketiga, gunakan tetes hidung saline. Jika bayi Anda memiliki hidung tersumbat, menggunakan tetes hidung saline dapat membantu membersihkan lendir dan membuatnya lebih mudah untuk bernapas. Pastikan Anda membaca instruksi dengan benar sebelum menggunakan tetes hidung, dan pastikan untuk menggunakan alat yang bersih dan steril. Keempat, gunakan vaporizer atau humidifier. Menggunakan vaporizer atau humidifier di ruangan bayi dapat membantu melembabkan udara, sehingga bayi lebih nyaman dan mudah bernapas. Namun, pastikan Anda membersihkan alat dengan baik sebelum dan sesudah penggunaan, dan mengikuti instruksi penggunaan yang benar. Terakhir, konsultasikan dengan dokter anak. Jika bayi Anda terus mengalami gejala batuk pilek selama beberapa hari, sebaiknya segera konsultasikan dengan dokter anak. Dokter mungkin akan meresepkan obat-obatan atau memberikan saran tambahan untuk membantu mengatasi batuk pilek pada bayi. Itulah beberapa cara yang dapat membantu mengatasi batuk pilek pada bayi. Selalu perhatikan kondisi bayi Anda dan jangan ragu untuk berkonsultasi dengan dokter anak jika Anda memiliki kekhawatiran atau pertanyaan. Terima kasih sudah menonton, semoga bermanfaat.